اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين ya rabbal alamin. Wa ba'du qala, kedua, betul ya? Kedua, tragedi bala dan kesusahan akibat tadbir sendiri menimpa ke atas Bani Israel ketika mereka masuk ke bumi Tihun, yakni kesesatan, dan Allah Subhanahu wa taala memberi mereka rezeki yang berupa manun dan salwa, yakni manisan madu turun dari langit yang berupa anugerah Allah Subhanahu wa taala tanpa bersusah payah. Mereka memikirkan nafsu yang jahat lantaran sudah terbiasa memakan yang lain selain kedua-duanya tadi. Lalu berkata mereka sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 61. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Artinya mereka berkata kepada Nabi Allah Musa alaihissalam, pintalah ya Musa untuk kami kepada Tuhanmu agar dia mengeluarkan bagi kami daripada apa-apa yang ditumbuhkan bumi, yaitu sayur-sayuran, mentimun, bawang putih, kacang adas, dan bawang merah. Malangnya Bani Israel itu suka memilih menurut hawa nafsu mereka dan meninggalkan apa yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala seterusnya dalam surah dan ayat yang sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Berkata Musa, maukah kamu mengambil sesuatu yang jahat sebagai pengganti yang lebih bagus, yakni nikmat Allah Subhanahu wa taala? Berangkatlah kamu ke kota, yakni negeri yang besar. Pasti kamu memperoleh apa-apa yang kamu minta. Surah Al-Baqarah ayat 60 ayat yang sama. Tindakan mereka mengambil apa-apa yang disukai oleh hawa nafsu mereka mengakibatkan mereka menjadi hina dan mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu jelaslah pada anda bahawa tadbir dan ikhtiar sendiri tanpa menyerahkannya kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dosa yang amat jahat. Jika anda inginkan ikhtiar yang bagus di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah anda tinggalkan ikhtiar anda bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika anda inginkan bagusnya tadbir Allah Subhanahu wa taala, anda tinggalkan tadbir anda bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, jika anda inginkan kehendak itu sampai, anda tinggalkan kehendak itu. Setiap apa yang disukai oleh syarak seperti sembahyang, puasa sunat dan sedekah sunat
Memang tidak ada keraguan betapa bagusnya tadbir dan ikhtiar sedemikian. Dan tidak terkeluar daripada tadbir dan ikhtiar Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya tadbir dan ikhtiar sedemikianlah yang disuruh ke atas hamba. Sedangkan tadbir dan ikhtiar yang ditegah itu suatu yang membimbangkan anda untuk berbuat amal ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berkata Syekh Abdul Hasan rahimahullahu taala, okey. Kita sedang bercakap, topiknya adalah bagaimana bala, bagaimana bencana, bagaimana musibah, bagaimana mihnah boleh menyebabkan kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita sedang bercakap tentang itu kan? Betul-betul. Dalam arti kata yang lain, kita sedang belajar sisi pandang kerohanian, ya. Kita sedang belajar sisi pandang kerohanian, sisi pandang rohaniah, ya. Di mana sisi pandang rohaniah itu apa yang namanya musibah, apa yang namanya bala, apa yang namanya bencana, apa yang namanya mihnah, ya kan? Nah, itu ternyata boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul. Ya. Dan hal itu sememangnya terjadi begitu. Ya, sememangnya terjadi begitu. Ya, pada umumnya manusia selama mana dia tidak berdepan dengan musibah, tidak berdepan dengan bala, tidak berdepan dengan mihnah, nah, ada kalanya dia lupa Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Hanyut terus. Nah, ketika dia ditimpa bala, ketika dia ditimpa musibah, ketika dia ditimpa mihnah, ketika dia ditimpa bencana, nah dia kembali mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan Walid pernah cerita tentang seorang kawan Walid. Nah, ketika dia hanyut, bertukar sudah semuanya. Kebengga dia. Tidak sembahyang, sudah pasti begitu. Nah, ketika dia ditimpa musibah, baru dia ingat Allah SWT. Betul kan? Dan sememangnya, ataupun dalam banyak keadaan, kita memang begitu. Selama tidak ditimpa musibah, seronok saja. Lalai dan berdosa. Ya kan? Lalai dan melakukan dosa. Bukan lalai saja, bahkan melakukan dosa. Sampai-sampai tidak merasa apapun dengan dosa yang dilakukan. Masya Allah. Nah, itu keadaan. Nah, itu semuanya terkait dengan lalai. Terkait dengan kelalaian. Ya. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala mendatangkan musibah, mendatangkan itu, mendatangkan ini yang sifatnya kita sebut sudah ya, bala kan, bencana kan. Nah, baru ketika itu kita tersedar dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala jika begitu. Nah, ada orang yang ditimpa balakah, ditimpa musibahkah, tetap dia tidak sedar. Bahkan semakin kufur dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, itu lebih buruk keadaannya. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi petunjuk dan mengampunkan kita semua. Dan dalam kajian kitab ini kita sedang berbincang tentang itu. Kita sedang berbincang dari sudut kerohanian bagaimana bala, bagaimana musibah itu boleh membawa kita dan boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita sedang berbincang tentang itu. Artinya fokus kita adalah kerohanian. Okey? Dan kita sudah bincang dalam teks alih tulisan ini. Nah, dia meletakkan pertama, kedua, ketiga. Dalam teks klasik tiada, ya. Dalam teks klasik tiada. Jadi nanti kamu orang rujuk saja. Okey, kita sedang membincang poin yang kedua. Contoh, boleh saja kita sebut contoh.
Boleh saja kita sebut misal. Ya, misal yang kedua, bagaimana bala, bagaimana musibah, bagaimana bencana atau apa yang semakna dengannya boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala atau merusakkan kita terus dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Nah. Okey. Jadi musannif mendatangkan katanya tragedi bala dan kesusahan akibat tadbir sendiri menimpa ke atas Bani Israel. Nah, dia membawa kisah, ya, musannif Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala membawa kisah Bani Israel. Dan sedangkan kisah Bani Israel itu termaktub di dalam Al-Quran. Penceritaannya, penjelasannya, semua termaktub di dalam Al-Quran. Tinggal lagi kita ni tidak baca Quran, kita baca Facebook. Kan? Kita tidak baca Al-Quran, kita tidak tadabbur Al-Quran. Kita pun tidak tahu apa yang diceritakan dalam Al-Quran. Walaupun pernah suruh kamu orang hafal, cari cerita daripada Al-Quran. Seorang satu ke dua ke sampai sekarang tidak bentang. Ada kan? Nah, tadi ku cek saja apa tugasan yang diberikan. Nah, rupanya ada. Ada tugasan suruh cari kisah-kisah Nabi di dalam Al-Quran. Ada siapa bentang kan? Tidak kan? Kosong lah. Nanti keluar dalam kosong. Merah-merah. Nah, ini kita bukan sekolah ya. Kalau sekolah, nah, sekian hari bulan sekian kena bentang, ini bukan sekolah. Siapa yang bentang, kita masukkan record. Siapa yang tidak, tidak. Nah, itu. Karena kita sudah keluarkan arahan, kan? Okey. Tapi Walid percaya bahawa kamu orang walaupun tidak bentang, tapi semua ingat saja. Kisah-kisah Nabi di dalam Al-Quran itu. Semua tahu saja kan? Semua hafal saja kan? Kan Fas? Ha? Kenapa kau tidak mau angkat mata? Mesti kau hafal semua kisah-kisah Nabi dalam Al-Quran itu kan? Tiada. Dan jika tiada, kau buat apa? 2 tahun sudah. Ha? Nah, cek bang masing-masing. Ha? Nah, jadi musannif mendatangkan kisahnya Bani Israel. Ya, Bani Israel. Sebenarnya kisah ini termaktub dalam Al-Quran. Tapi kita, musannif membawakan kita kepada satu sisi saja. Bukan kisah Bani Israel itu keseluruhannya. Nah, kalau mau ceritakan kisah Bani Israel itu keseluruhannya, mungkin sebulan, 2 bulan, begitu kan. Kerana ada bahagian-bahagiannya. Okey. Tetapi musannif cuma membawa satu sisi pandang. Ya. Satu sisi pandang bagaimana, boleh disebut dulu ya. Bagaimana Bani Israel ini mengikut hawa nafsu. Mengikut hawa nafsu mereka. Ya. Dengan menolak kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisi itu, sisi pandang itu saja. Ya. Bagaimana Bani Israel menolak kehendak Allah Subhanahu wa taala dan mereka mengikut hawa nafsu mereka. Nah, itu. Boleh susun ayat kasih betul. Okey? Jelas ya? Nah. Jadi kata musannif, tragedi bala, ya, apa yang terjadi kepada Bani Israel, bala dan kesusahan berlaku kepada mereka. Kenapa? Akibat tadbir sendiri. Akibat tadbir sendiri. Yang kita sebut sudah tadbir itu dengan makna perasan diri. Nah, perasan diri sendiri, Pak. Kenapa disebut mereka perasan diri? Nah, mereka merasakan mereka pandai daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, langsung atau tidak langsung mereka merasakan mereka pandai, tahu, bijak lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sisi lain, sisi akidahnya, mereka seolah-olah menafikan
ilmu Allah Subhanahu wa taala. Itu kita belajar dalam Tuhfatur Raghibin sudah. Enggak? Nah, mereka menafikan asal ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mereka menolak kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tahu, dan mereka mengikut hawa nafsu mereka sendiri. Nah, mengikut hawa nafsu itu disebut dengan tadbir sendiri. Kisahnya bagaimana? Ketika mereka masuk ke bumi Tihun. Itu Al-Quran menceritakan. Ya. Bumi Tihun, Walid pun tidak tahu, tetapi kata setengah daripada setengahnya adalah Palestin. Di Palestin. Ya. Antara Palestin, kemudian laut, kemudian sebelah sana Mesir. Bumi Tihun dikatakan kesesatan. Ya, ini teks ini dalam teks klasik tiada ya. Tihun disebutkan dengan makna diyaknikan dengan kesesatan. Bukan bumi itu sesat. Bani Israel ini tersesat. Nah, itu kisahnya. Ya. Mereka dalam perjalanan untuk ke suatu tempat yang mereka sendiri tidak tahu. Bersama dengan Nabi Allah Musa AS. Mereka ini adalah pengikut-pengikut Nabi Allah Musa yang cross laut, tahukah? Yang menyeberangi laut yang dibelah. Ya kan? Nah, sampai di seberang laut sana, beberapa dekat, nah ada yang masih pro kepada Nabi Musa, ada yang tawar hati, tidak mau mengikut Nabi Musa AS. Nah, itu, faham kan? Nah, golongan inilah. Golongan yang tidak mau mengikut Nabi Musa AS. Ya, okey. Jadi ketika mereka tersesat, ada yang disebutkan padang tih. Ya, padang, tersesat di suatu padang. Padang artinya Sahara yang luas ya. Padang bukan macam padang kambing kita makan di sini, tahukah? Padang kambing makan di sini mau sesat apa? Ya kan? Nah, dia adalah padang Sahara, ya, yang saujana mata memandang, saujana mata memandang, jauh. Nah, itu padang Sahara, ya, padang pasir. Nah, dan katanya, dan Allah Subhanahu wa taala memberi mereka rezeki, di mana Bani Israel ini yang mengikut Nabi Allah Musa AS ini, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan mereka rezeki yang disebut dengan manna wassalwa. Manna bacaan singular, mannun bacaan jamak plural. Ya. Lazimnya disebut manna wassalwa. Nah, itu makanan daripada syurga. Allah menyebutnya di dalam Al-Quran. Jadi ketika mereka berada di satu padang pasir yang tandus, gitu kan, saujana mata memandang, kelaparan dan sebagainya. Nah, baginda Nabi Allah Musa alaihissalam dalam dalam memimpin umatnya ketika itu, Bani Israel ketika itu, nah, menyadari bahwa mereka kelaparan. Dia mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah mendatangkan makanan daripada syurga. Manna wassalwa. Nah, kemudian pengalih tulisan ini meyaknikan, katanya, manisan madu turun dari langit yang berupa anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ini katanya. Adapun pada sisi ulama tidak khilaf, tidak menentukan apa makanannya. Madukah, apakah, nah, tidak ditentukan. Ya, yang pasti makanan itu datang dari syurga. Nah, itu yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Tanpa bersusah payah. Nah, tanpa mereka bersusah payah kena menoreh getah, kena cop kelapa sawit, kena belah kambing, kena belah kerbau, kena apakah, tanpa mereka bersusah payah, Allah menganugerahkan kepada mereka, memberikan kepada mereka makanan dari syurga. Itu, paham kan? Hanya kerana mereka mengikut Nabi Allah Musa alaihissalam. Jelas ya? Nah.
Nanti ini kisah. Nah, kita belajar sudah daripada perspektif Al-Quran, kisah perlu menjadi teladan kepada kita. Betul? Betul. Nah, kisah bukan buat cerita-cerita sembang-sembang, tahu tak? Kisah di dalam Al-Quran itu sebagai teladan. Faham kah? Nah, mau teladan apa? Satu kisah pun kau tidak tahu daripada Quran. Kalau tanya siapa Imam Maimbong, tahu saja kau. Siapa penyanyi-penyanyi, tahu saja. Tanya kisah Nabi tidak tahu. Macam mana? Okey. Tanpa bersusah payah mereka mendapat makanan daripada syurga tanpa bersusah payah. Hanya perlu mengikut Nabi Allah Musa alaihissalam. Nah, itu saja. Itu kan? Tetapi mereka memikirkan nafsu jahat, ya. Tetapi mereka tetapi ai kan tetapi di situ. Koma kan bersusah payah. Nah, ai tetapi mereka memikirkan nafsu yang jahat. Tetapi ternyata Bani Israel walaupun makan makanan daripada syurga, tapi ternyata nafsu mereka masih jahat. Ya. Nafsu mereka masih menguasai akal dan hati mereka. Nah, itu bahasanya. Lantaran nafsu menguasai akal dan hati mereka, mereka berjahat kepada Nabi Allah Musa alaihissalam dan berjahat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mereka mengkhianati Nabi Musa alaihissalam dan mengkhianati Allah Subhanahu wa taala. Apa khianat yang mereka lakukan terhadap Nabi Allah Musa? Nabi Allah Musa memerintahkan semua makanan itu dimakan tanpa menyimpannya. Ya. Nah, itu berdasarkan kepada hadis dan berdasarkan kepada Al-Quran juga. Nabi Musa memerintahkan supaya semua makanan yang datang daripada syurga yang namanya manna wassalwa itu dimakan. Faham kan? Nah, jangan ada yang menyimpannya. Nah, jadi di sana orang-orang itu mengkhianati Nabi Allah Musa. Mereka menyuruhkan, mereka menyimpan makanan-makanan itu. Sampai-sampai ada orang yang tidak tempat makan. Faham tak? Ada yang ambil sorok, sepatutnya dia makan 2 kilo saja misalnya. Dia bantai sampai 4 kilo. Rupanya 4 kilo itu, 2 kilo lagi dia sorok bah. Dia simpan, tahu tak? Nah, ini kelakuannya. Bani Israel mengkhianati baginda Nabi Allah Musa alaihissalam. Jelas ya? Jadi mereka mengkhianati Nabi Allah Musa alaihissalam. Dalam masa yang sama mereka mengkhianati Allah SWT kan. Nah, itu dalilnya. Dalam akidah mengkhianati Rasul sama saja mengkhianati Allah SWT. La ta'atillah bima'siyatir Rasul wala ta'atir Rasul bima'siyatillah. Tidak ada taat kepada Allah apabila kita bermaksiat kepada Rasul. Tidak ada taat kepada Rasul dengan bermaksiat kepada Allah SWT. Faham tak? Nah, taat kepada Allah dan Rasul itu berarti taat kepada keduanya. Jelas? Nah, itu akidah kita. Okey. Nah, kenapa mereka mengkhianati Nabi Allah Musa alaihissalam dan selanjutnya mengkhianati Allah Subhanahu wa taala? Nah, kerana mereka memikirkan nafsu jahat mereka. Mereka memikirkan nafsu jahat. Memikirkan dengan makna mudah adalah apa? Kita sebut sudah. Nafsu menguasai akal dan hati. Nah, itu struktur kerohaniannya. Jadi kita compare, kita bandingkan dengan struktur kerohanian. Nah, kerana nafsu menguasai akal dan hati mereka. Lantaran kenapa? Kenapa nafsu menguasai akal dan hati mereka sedangkan mereka sudah mengikut Nabi? Mereka sudah mengikut Rasul Allah, Nabi Allah, Rasul Allah Musa alaihissalam. Lalu kenapa nafsu itu masih menguasai akal dan hati mereka? Nah, itu pertanyaannya, kajian. Apalagi mereka sudah makan
memakan makanan daripada syurga yang namanya manna wassalwa, yang belum ada, ya, belum ada umat, sampai-sampai umat Nabi Muhammad SAW kita tidak merasa apa makanan yang namanya manna wassalwa daripada syurga, kecuali Bani Israel saja. Faham tak? Satu-satunya umat, ya, bangsa manusia, umat Nabi, umat Rasul Nabi Allah Musa alaihissalam, itulah diberikan nikmat daripada syurga. Umat lain tidak merasakan. Sampai begitu, tetapi mereka masih lagi apa? Masih lagi mengikut nafsu jahat mereka, sehingga mereka berjahat. Berjahat apa? Berjahat mengkhianati Nabi Allah Musa alaihissalam, berjahat mengkhianati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sampai hari ini apabila kita mengkhianati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti kita mengkhianati Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Itu. Okey, dengar. Kenapa mereka masih mengikut nafsu jahat mereka? Kita jawab sudah tadi, karena nafsu menguasai akal dan hati. Itu struktur kerohanian yang kita belajar, ya. Okey. Kemudian di sini musannif mengatakan lantaran sudah terbiasa memakan yang lain selain kedua-duanya tadi. Lantaran itu menggambarkan kebiasaan. Ya, itu menggambarkan kebiasaan. Lantaran sudah terbiasa. Itu istilah yang menunjukkan lantaran. Lantaran terbiasa sudah mereka memakan yang lain selain daripada keduanya tadi. Ya, jadi mereka sudah terbiasa makan macam-macam. Babi lah, ular lah, biawak lah, kucing lah, anjing lah, semua dia orang makan. Arak lah. Tiba-tiba ada yang menegah mereka daripada makan semua itu. Kelang kabut, kan? Tahu kah? Faham kah? Kau faham kali nah? Ya? Orang biasa dengan dangdut, biasa dengan karaoke, biasa dengan itu maksiat begitu begini, tiba-tiba ada orang menegahnya. Dia macam mau gila, tahu kah? Sama saja keadaan ini pada siapa-siapa pun. Macam kamu orang syok main telefon, syok main game, tiba-tiba balik tegak. Separuh gila sudah itu hari. Mizi separuh gila. Rantau pun sekerat gila juga itu hari. Jul seorang saja tiada. Yang aku kenal pasti Jul seorang saja tiada. Sebab dia tumpang-tumpang kau main saja. Betul kan Jul, kan? Kau sendiri main juga kah? Kau pun gila juga. Tahu kah? Itu. Kita belajar dari mana, ya? Kita belajar daripada kitab Mukasyafatul Qulub kah? Ataupun Fathur Rabbani kah? Tentang terbiasa itu. Ya, bagi menafikan bagi menafikan kita jangan terbiasa dengan lagho, nanti kita mau terus lagho, gitu kan? Biar kita terbiasa dengan hal-hal yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Biar kita terbiasa dengan zikir, biar kita terbiasa dengan solat sunat, biar kita terbiasa dengan tilawah Quran, biar kita terbiasa dengan mendengar Al-Quran, mendengar hadis, biar kita terbiasa dengan ilmu. Begitu kan? Apa yang kita terbiasa itu nanti membantu kita untuk membaguskan hubungan kita dengan Allah SWT. Faham tak? Kerana itu kita perlu keluar daripada lagho, perlu keluar daripada hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Faham tak? Itu. Supaya tidak menjadi terbiasa. Walid pun satu keadaan Walid rasa Allah melatih, Allah menguji Walid, mengajar Walid begitu. Keluarkan Walid daripada kebiasaan. Kebiasaan Walid makan 2 pinggan. Kadang-kadang dengan pinggan-pinggan sekali aku makan. Tahu katanya mama. Makan banyak. Tapi sekarang rasa macam itu pandangan Walid, pandangan kolot Walid saja, tahukah? Rasa seperti Allah melatih Walid, mengajar Walid supaya jangan kau terbiasa dengan begitu. Tahukah? Jadi Walid pun apabila tidak peduli kepada makan itu, sikit pun sudah. Sekarang okey sudah. Makan sikit pun sudah memadai sudah, tahukah?
Ha. Ini malam mau makan sayur keladi itu saja. Lain-lain ku tidak mau apa-apa. Mungkinlah itu pandangan kolot walid lah, ya kan? Dan nanti kamu orang andaikan Allah Subhanahu wa taala melatih kita begitu. Cara Allah Subhanahu wa taala melatih kita, membentuk kita. Faham kan? Dan kita pada satu sisi lain, sisi kerohanian yang boleh disebutkan, kita pun perlu sedar bahawa jangan kita terbiasa dengan lagha. Jangan kita terbiasa dengan hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Rugi kita kan? Rugi kita. Nanti bangkit di hadapan Allah SWT. Kita lihat orang itu, terlihat mizi, Masya Allah zikirnya, Masya Allah istighfarnya, Masya Allah selawatnya. Tengok Jul, Masya Allah. Nah, Walid, apa pun tiada. Kenapa? Dah penuh dengan lara saja. Kan? Mau patah balik susah. Mau apa ya? Mau patah balik untuk jadi seperti mizi susah. Tahu tak? Kenapa? Karena terbiasa sudah dengan hal-hal yang lara itu. Sama saja, Pak. Ilmu. Bukan senang membawa diri duduk di dalam majlis ilmu. Kamu orang pikir senang tak? Payah tahu. Masjid Bukit Telambau itu kuliah ada hari-hari. Berapa kerat orang Bukit Telambau yang datang ke masjid mendengar kuliah. Nah, Walid sembang-sembang dengan ustaz-ustaz yang datang kuliah. Kawan-kawan Walid semuanya. Nah, bilang tak padan, tidak padan dengan penduduk yang berada di sekitar Masjid Bukit Telambau. Itu kan. Kalau buat pampe, nah kau percaya kah penuh situ. Bukan Bukit Telambau saja, keluar daripada pelusuk, penjuru bumi, jin bertendang mana semuanya mau datang pampe itu kan. Nah itu. Itulah. Sebab apa? Sebab manusia sudah terbiasa dengan lagha. Nah, begitu juga Bani Israel. Lantaran sudah terbiasa memakan yang lain selain kedua-duanya tadi. Pernah mereka terbiasa makan yang lain. Mereka terbiasa makan, dalam tafsir mengatakan mereka terbiasa makan yang haram, makan macam-macam yang ditegah oleh Nabi, yang dilarang oleh Nabi. Nah, mereka bantai semuanya. Itu cerita makan. Nah, cerita lain pun sama saja. Yang Nabi larang jangan dibuat, mereka buat. Yang Nabi larang, Nabi suruh mereka tinggalkan, nah mereka lakukan juga misalnya kan. Itu keadaannya. Ya, apalagi diharamkan oleh agama. Nah, tentu-tentu baginda, tentu-tentu Nabi melarangnya. Ya, jika pada sisi Bani Israel Nabi Musa melarangnya. Nah, mereka lakukan juga. Gitu kan? Nah, kalau dikiaskan kepada kita, kita pun sama ya. Nabi larang itu, Nabi larang ini kita lakukan juga. Berarti akhirnya itu menjadi kebiasaan kita. Terbawa-bawa dalam hidup kita. Dan di satu keadaan menjadi satu hal yang sangat payah untuk merubah diri kita. Paham enggak? Okey. Lantaran sudah terbiasa. Nah, ini perkataan yang kita kaji sekarang ya. Terbiasa. Nah, dengan makna, kalau perkataan Arabnya lazim, melazimi. Nah, itu terbiasa. Jadi lazim saja. Lara itu jadi kelaziman. Maksiat itu jadi kelaziman. Makan perkara makan yang diharamkan, yang ditegah oleh Nabi, oleh Allah dan Nabi itu jadi kelaziman. Minum yang ditegah oleh Allah dan Nabi itu jadi kelaziman. Nah, akhirnya itu dibilang terbiasa. Paham tak? Nah, Bani Israel keadaannya sama saja. Oleh kerana mereka terbiasa memakan yang lain selain kedua-duanya tadi, selain manna was salwa. Nah, sekalipun yang datang itu daripada syurga, namanya manna, namanya salwa. Ya kan? Bukan nama biniku itu. Ini nama makanan dalam syurga. Walaupun biniku ada seorang nama Salwa. Biniku yang pertama nama Aisyah, biniku yang kedua nama Salwa, biniku yang ketiga nama Siti Zubaidah, biniku yang keempat nama apa? Lupa sudah. Apa namanya? Nah, aku bila aku tidak mau aku buang terus, tahukah? Nah, itu aku jangan main-main. Nama pun aku tidak ingat. Dan aku tidak mau ingat. Apa namanya? Lupa sudah. Okey. Dan biniku yang
yang kamu orang tidak nampak. Namanya Tengku Fatimah Az-Zahra. Ada bersama dengan kita. Dengan anak-anak sekali, Pak. Oke. Nah, jadi lantaran sudah terbiasa memakan yang lain selain kedua-duanya tadi. Nah, yang lain dhabitkan termasuk yang ditegah oleh Nabi. Termasuk yang ditegah oleh Nabi Musa alaihissalam. Nah, karena mereka terbiasa dengan hal begitu, nah sekalipun datang makanan surga, mereka masih maukan yang mereka sudah terbiasa, paham kah? Nah itu. Lalu berkata mereka Bani Israel kepada siapa? Kepada Nabi Allah Musa alaihissalam. Ya. Dalam kitab-kitab tafsir mengatakan mereka mempermainkan Nabi Allah Musa. Nah itu termasuk nafsu jahat yang kita sebutkan di atas. Ya. Mereka memikirkan nafsu yang jahat. Nah dhabitnya apa tadi, Mizi? Nah, kerana nafsu menguasai akal dan hati mereka, itu sisi pandang kerohanian. Nah, mereka mengkhianati Nabi Allah Musa alaihissalam. Mereka mengkhianati Allah SWT. Termasuk mengkhianati Nabi Allah Musa alaihissalam itu apa? Lalu mereka berkata, mereka mempermainkan Nabi Allah Musa alaihissalam. Nah, sebab itu dalam Usuluddin nanti kita belajar, ya, dalam tahqiq nanti kita belajar apa maksud mendustakan Nabi. Nah, nanti ada beberapa istilah yang kita akan datangkan terkait dengan hal-hal yang berlaku kepada nabi-nabi sebelumnya. Ya kan? Nah, itu. Sebab itu kena belajar, Pak. Jika tidak belajar, tidak tahu. Ya, tidak tahu bahawa kita sebenarnya sudah mendustakan Nabi. Ya kan? Oleh kerana kita tidak tahu, kita pun buat tidak tahu. Okey. Nah, jadi apa di sana? Lalu berkata mereka, Bani Israel, kepada Nabi Allah Musa alaihissalam. Nah, perkataan itu sebenarnya mempersendakan, memperolok-olokkan, mempermainkan baginda Nabi Musa alaihissalam atau ya. Nah, kita dhabitkan atau, nah, kita sebutkan tadi berjahat kepada Nabi Musa atau khianat kepada Nabi Musa. Sebagaimana firman Allah SWT, hal ini dirakamkan oleh Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 61. Nah, ini perkataan mereka. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Mereka berkata kepada Nabi Allah Musa alaihissalam, dengan makna mengkhianati Nabi Musa itu tadi, dengan makna mempermainkan Nabi Musa itu tadi. Pintalah ya Musa, wahai Musa, minta kepada Tuhanmu, ya, kalau sungguh kamu itu nabi, kalau sungguh ajaranmu itu benar, ya, pinta kepada Tuhanmu, ya, agar dia, Tuhanmu, mengeluarkan bagi kami daripada apa-apa yang ditumbuhkan bumi, ya. Nah, mereka mencabar. Ada sisi lain mengatakan Bani Israel mencabar Allah Subhanahu wa taala, ya, melalui Nabi Musa alaihissalam, ya. Mereka minta supaya Nabi Musa minta kepada Allah jika benar Nabi Musa itu ajarannya ya benar. Nah, minta Allah Subhanahu wa taala menumbuhkan daripada bumi berupa sayur-sayuran. Nah, itu. Mim baqliha, nah itu sayur-sayuran. Wa qithaiha, itu mentimun. Nah, jadi dominasi orang Arab dengan timun, ya, bukan baru, ya, dari dulu-dulu. Okey. Kemudian bawang putih. Wa fumiha, nah itu bawang putih. Nah, ada dalam ulama tafsir mengatakan tidak ada hadnya. Sayur-sayuran, mentimun, itu semua sayur-sayuran, kan? Nah, jadi di sisi ulama tafsir, nah, mereka mengatakan
semua keperluan makanan. Nah itu. Nah, kemudian bawang putih, kemudian yakni gandum. Nah, perkataan gandum itu dihazafkan. Kalau bawang putih mana pernah jadi gandum? Bawang putih saja. Tidak boleh diyaknikan bawang putih dengan gandum. Itu salah bahasa, Pak. Ini bahasa Pashto pun bukan, Arab pun bukan, Melayu pun bukan, Tagalog pun bukan, semua bukan. Ini mungkin bahasa memait ikan duyung. Okey. Seterusnya wa'adasiha kacang adas. Nah, kami bertanya, Bah. Kalau sayuran itu kami faham, mentimun itu kami faham, bawang putih itu kami faham, kacang adas kami tidak faham. Nah, kami bertanya kepada Syekh. Nah, Syekh mengatakan kacang adas itu adalah kacang yang dimakan. Apapun kacang, bangsanya kacang, jenisnya kacang, yang dimakan itu dipanggil kacang adas. Wallahu a'lam. Jadi semua kacang orang makan kan? Kecuali kacang hantu saja orang tidak makan, tahu kah? Kamu jangan makan kacang hantu ya. Kambing pun tidak makan, tahu kah? Kacang hantu. Namanya kacang hantu. Macam mana? Aku pun tidak tahu. Okey. Kacang adas dan bawang merahnya. Jadi seolah-olah mereka mempermainkan baginda Nabi Allah Musa alaihissalam. Istilah mempermainkan itu tadi kita lebih menyebut dengan mengkhianati, ya. Nah, mengkhianati, ya, dalam bentuk berjahat kepada Nabi Allah Musa alaihissalam. Ya, nah itu bentuk mengkhianati mereka. Sehingga mereka mempermainkan Nabi Allah Musa alaihissalam. Okey, dengan permintaan-permintaan seperti yang disebutkan pada ayat ini. Nah, mungkin pada sisi kita, Bani Israel minta ini saja, ini biasa saja, dapur kita pun ada, Pak. Mungkin pada sisi kita, ya kan? Nah, pada sisi Bani Israel ketika itu, mungkin ini adalah hal-hal yang menjadi keperluan, ya kan? Nah, kita tidak tahu, Pak. Okey. Malangnya, kata musannif, Bani Israel itu ternyata suka memilih menurut hawa nafsu mereka. Nah, dengan mengkhianati baginda Nabi Allah Musa alaihissalam, selanjutnya berjahat mereka kepada baginda Nabi Allah Musa alaihissalam, ya. Dengan itu Bani Israel ternyata suka memilih menurut hawa nafsu mereka. Ya. Jadi keadaan ini menunjukkan keadaan ini yang menunjukkan bahawa Bani Israel lebih senang mengikut hawa nafsu daripada mengikut Nabi Allah Musa alaihissalam, ya kan? Daripada mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kalau disebut sudah tadi di awal, kehendak Allah Subhanahu wa taala, ikut saja Nabi Musa, Bani Israel akan dijamu makanan daripada syurga terus menerus. Ya kan? Nah, tapi oleh kerana mereka masih mempunyai masih jahatnya, masih lagi sisi kerohaniannya adalah nafsu menguasai akal dan hati. Nah, mereka berjahat kepada Nabi Allah Musa alaihissalam, yang sebenarnya berjahat juga kepada Allah SWT. Bentuk berjahatnya adalah mengkhianati Nabi Allah Musa alaihissalam dan mengkhianati Allah Subhanahu wa taala. Caranya, nah itu dirakamkan oleh Al-Quran. Mereka mempermainkan Nabi Musa alaihissalam dengan meminta makanan yang tidak setanding dengan manna wassalwa yang turun daripada syurga. Faham tak? Nah, itu. Jelas ya? Nah, di sini disebut malangnya. Memang malang. Kenapa malang? Bani Israel itu suka memilih menurut hawa nafsu. Mereka ternyata memilih untuk mengikut hawa nafsu daripada mengikut baginda Nabi Allah Musa alaihissalam. Sama saja. Nah, kita sekarang pun sama juga, Pak. Kita lebih senang, lebih suka memilih menurut hawa nafsu daripada mengikut baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul kan? Nah, keadaannya sama saja. Okey. Dan meninggalkan. Nah, apabila mereka ai Bani Israel memilih menurut hawa nafsu mereka, berarti
mereka mengikut hawa nafsu mereka, mereka mengkhianati baginda Nabi Allah Musa alaihissalam dan berjahat ya, dan mengkhianati Allah SWT serta berjahat kepada Allah SWT. Nah, dan meninggalkan apa-apa yang disukai oleh Allah SWT. Nah, itu malangnya. Ya, itu disebut sebagai perkataan malangnya di sini. Jadi ternyata Bani Israel lebih cenderung mengikut hawa nafsu daripada mengikut apa-apa yang disukai, dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengajarannya sebelum kita lanjut, seperti boleh sebutkan tadi, sama saja sampai kita sekarang pun begitu juga. Kita lebih suka mengikut hawa nafsu kita daripada mengikut baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam hal apapun. Bersandarkan kepada kita tidak tahu, bersandarkan kepada kita jahil dan sebagainya, itu saja. Padahal kita tidak tahu kerana kita tidak mengambil tahu. Ya kan? Kita tidak tahu kerana kita tidak mengambil tahu. Nah, mana mungkin kita tahu jika kita tidak mengambil tahu. Betul kan? Betul? Berarti kita bersalah di situ. Ya, bukan Allah Subhanahu wa taala, kan Nabi kita yang bersalah. Karena kita tidak mengambil tahu. Padahal perkara itu telah diberitahu melalui Al-Quran, melalui hadis-hadis Nabi SAW. Ya. Oleh karena kita tidak mengambil tahu, kita menjadi orang yang tidak tahu. Apabila kita menjadi orang yang tidak tahu, nah kita cenderung mengikut hawa nafsu kita dan menolak kehendak Allah Subhanahu wa taala melalui baginda Nabi kita SAW sendiri. Tahukah? Nah itu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala seterusnya dalam surah dan ayat yang sama. Dalam surah Baqarah ayat yang sama 60 61. Tadi kita baca ayat 61 kan? Ayat 60. Nah, ayat 60 juga, Pak. Nah, bunyi ayatnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu misran fa innalakum ma sa'altum. Berkata Nabi Allah Musa alaihissalam, maukah kamu mengambil sesuatu yang jahat? Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Maukah kamu mengambil sesuatu yang jahat? Nah, pada ayat ini tidak menyatakan jahat. Pada ayat ini menyatakan sesuatu yang menyalahi kebaikan. Nah, kemudian dimaknakan dengan jahat ya. Menyalahi baik, lawan kepada baik adalah jahat. Betul? Nah. Jadi itu perkataan lawan. Maukah kamu mengambil sesuatu ya sesuatu yang tidak membawa kebaikan? Itu maknanya. Sebagai pengganti yang lebih bagus. Sebagai pengganti kepada apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Nah, itu pertanyaannya. Pertanyaan Nabi Musa bunyinya begitu. Wahai Bani Israel, apakah kamu mau mengambil sesuatu yang tidak membawa kebaikan kepadamu sebagai pengganti kepada sesuatu yang bagus yang berada padamu? Nah, soalannya begitu. Ya. Sama saja. Jika kita majaskan kepada kita pun sama saja. Maukah kita menggantikan sesuatu? Ya. Sesuatu yang belum tentu membawa kita kepada kebaikan pun. Ya kan? Dengan menggantikan sesuatu yang ada pada kita yang terbaik sudah. Majlis ilmunya, zikrullahnya. Ya kan? Nah, lepas itu kita buat pilihan, Pak. Kau tidak mau dengan majlis ilmu, kemudian kau mau menyalahkan Allah SWT. Mana mungkin begitu? Kau sendiri yang salah, itu kan? Okey. Jadi, maukah kamu mengambil sesuatu yang jahat? Aikannya tidak membawa kebaikan sebagai pengganti yang lebih bagus, yakni nikmat Allah SWT.
sebagai pengganti yang lebih bagus. Apa nikmat yang lebih bagus itu? Nikmat Allah SWT. Apa? Manna wassalwa, makanan daripada syurga. Kenapa? Kerana Bani Israel ketika itu memerlukan makanan sahaja sepanjang perjalanan mereka. Faham tak? Nah, ketika keluar daripada Laut Merah, berarti selamat daripada Fir'aun yang mengejar mereka. Ya kan? Nah, mereka apa? Mereka hanya memerlukan makanan. Faham tak? Nah, ketika datang makanan daripada syurga yang namanya manna wassalwa, yang sebetulnya mereka puas sudah memakannya. Sampai-sampai mereka mengkhianati Nabi dengan menyorok-nyorokkan makanan. Tetapi kerana nafsu menguasai akal dan hati mereka, nah kerana itulah mereka berjahat kepada Nabi mereka dan berjahat kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Okey. Ihbitu, nah itu perintah ya. Ihbitu, oleh kerana mereka memilih. Ya, oleh kerana mereka memilih untuk tidak mengikut kehendak Allah. Mereka memilih untuk mengikut kehendak nafsu mereka. Ya. Mereka lebih memilih untuk tidak mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ihbitu misran. Ihbitu dengan makna berangkatlah dan masuklah. Ya. Misran dengan makna Mesir. Tapi di sini diterjemahkan Misran dengan makna negeri yang besar. Nah, itu terjemahannya. Ihbitu Misran. Nah, Misran itulah kemudian disebut Mesir. Dan memang Bani Israel masuk ke Mesir. Okey. Berangkat, masuklah kamu ke kota, yakni negeri yang besar. Nah, kemudian kita aikan Mesir. Pasti kamu memperoleh apa-apa yang kamu minta. Nah, apa saja yang kamu minta, bawang kah, bawang putih kah, kacang kah, apa saja yang kamu minta, semuanya ada di Mesir itu. Jadi, dalam arti kata yang lain, ternyata Bani Israel itu memintakan yang remeh, sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan yang sempurna. Faham tak? Nah, itu. Nah, itulah gambaran mereka mempermainkan, mengkhianati Nabi mereka, Nabi Allah Musa alaihissalam. Selesai sudah ya. Tindakan mereka ai Bani Israel, mengambil apa-apa yang disukai oleh hawa nafsu. Hawa nafsu ya, bukan natsu. Perbetulkan. Tindakan mereka ai Bani Israel mengambil apa-apa yang disukai oleh hawa nafsu mereka. Ya, mereka mengambil, mereka cenderung, mereka mengikut, ya, mereka patuh, mereka beriltizam dengan hawa nafsu mereka, dengan meninggalkan Nabi mereka, ya kan? Mengakibatkan. Nah, apa akibatnya? Mereka mengkhianati Nabi mereka, meninggalkan Nabi mereka. Mengakibatkan mereka menjadi hina. Mengakibatkan mereka menjadi hina dan mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala hingga hari kiamat. Nah, itulah jadinya Yahudi. Ya. Golongan inilah kemudiannya menjadi Yahudi. Ya, bagian daripada laknat Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka kerana mereka berjahat dengan nabi mereka dan berjahat dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Tindakan mereka ai Bani Israel, bukan keseluruhan Bani Israel ya. Jadi dhabitkan supaya kamu orang tidak keliru. Tindakan mereka ai Bani Israel yang berpecah daripada mengikuti Nabi Musa alaihissalam. Nah, itu. Yang tidak mengikuti Nabi Musa alaihissalam itu kemudiannya mengikut Musa As-Samiri. Nah, sejarahnya panjang kalau aku mau cerita. Musa juga namanya, tapi lebih dikenali dengan As-Samiri. Musa, Nabi Allah Musa alaihissalam dibelah dan dijaga di dalam istana Fir'aun. Musa As-Samiri dibelah oleh malaikat dia di dalam sebuah gua.
Dan dialah yang menjadi Dajjal yang akan muncul pada hari munculnya Dajjal. Nah itu. Okey. Tindakan mereka ai Bani Israel yang mengkhianati Nabi Allah Musa alaihissalam. Ya, mengambil apa-apa yang disukai oleh hawa nafsu, berarti mereka mengikut hawa nafsu. Mengambil dengan makna mengikut, yang kita sebut sudah tadi. Nah, mengakibatkan, apa akibatnya? Mereka menjadi hina. Mereka menjadi hina di dunia, ya, sampai akhirat. Di dunia menjadi hina dan mendapat kemurkaan Allah SWT di dunia sampai akhirat. Nah, di dunia mereka tidak akan menerima Islam, mereka tidak akan menerima kebenaran, mereka akan kekal di dalam kesesatan mereka. Nah, itulah disebut Yahudi. Nah, di akhirat mereka akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa buktinya? Nah, kita selalu sebutkan dalam Fatihah, kita baca itu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan yang kau telah beri nikmat kepada mereka, nabi-nabi, rasul-rasul, sekalian orang beriman. Betul kan? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bukan jalan golongan, bukan jalan atau golongan mereka yang kau murkai. Nah, bukan yang mereka yang kau murkai, Pak. Munafik atau fasik, ya kan? Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Begitu juga bukan jalan mereka-mereka yang telah kau sesatkan atau jalan-jalan mereka yang sesat. Siapa yang sesat itu? Yahudi, Nasara. Nah, itu kan? Itu sesat sampai hari kiamat. Jelas ya? Oleh itu, kata musannif, oleh itu jelaslah pada kamu. Nah, berdasarkan kepada sisi pandang sejarah sedikit, ya, berdasarkan kepada sedikit sisi pandang kisah Bani Israel dengan baginda Nabi Allah Musa alaihissalam. Nah, menjadi pengajaran kepada kita. Ya, banyak pengajaran yang kita boleh ambil di sana. Pengajaran tentang mengikut Nabi, betapa kita jangan mengkhianati Nabi, gitu kan? Pengajaran tentang kita perlu berpegang teguh dengan kehendak Allah SWT. Jangan mengikut nafsu kita. Nah, itu contoh-contoh yang mudah untuk kita faham. Nah, oleh itu, jelaslah pada kamu bahawa tadbir dan ikhtiar sendiri. Tadbir dan ikhtiar sendiri. Nah, datang perkataan tadbir digabungkan dengan ikhtiar pula di situ, Bang. Takut kita keliru saja. Nah, tadbir berarti mengurus. Kita balik kepada makna asal, ya. Mengurus. Ikhtiar artinya bertindak. Ya kan? Jadi bertindak mengurus sendiri, diri sendiri. Boleh faham ke ayatnya? Ataupun tindakan mengurus diri kita sendiri. Faham tak? Nah, datang perkataan, datang dua istilah ni dikaitkan di sini. Biasa kita dengar tadbir saja. Sekarang ada tadbir, ada ikhtiar. Tadbir dengan makna urus atau mengurus. Ya. Lagi satu ikhtiar. Ya. Ikhtiar dengan makna bertindak atau tindakan saja. Ini makna saja, ya. Nah. Jadi yang kita sedang bincangkan di sini adalah tadbir dan ikhtiar ini sendiri. Perkataan yang datang di sana sendiri. Nah, sendiri itulah yang kita kaitkan dengan istilah perasaan itu. Apakah kita mempunyai daya, upaya yang sempurna untuk mengurus kita sendiri? Pertanyaannya itu bentuk pertanyaan yang perlu difikirkan. Kemudian, apakah kita mempunyai daya
atau upaya yang sempurna untuk ikhtiar. Ikhtiar itu dengan makna bertindak ya. Ikhtiar ini dengan makna bertindak. Jadi pertanyaan ini nanti kita jawab. Tadbir pun kita tidak mampu, ikhtiar pun kita tidak mampu, melainkan dengan izin Allah, betul? Nah ini kita jawab sudah. Lama sudah kita jawab. Menguruskan dirimu sendiri kau tidak mampu. Begitu juga ikhtiar pun kau tidak mampu, melainkan dengan izin Allah. Nah, izin Allah itu menunjukkan hak Allah Subhanahu wa taala, betul? Nah, artinya apa? Artinya kita tidak ada apapun. Jelas ya? Nah, itu pelajaran yang kita khitabkan sudah dan menjadi bahagian daripada akidah kita itu. Jelas ya, Mizi? Nah, sekalipun ikhtiar ini terkait dengan kita, tetapi kita tidak boleh keluar daripada skop izin ya, ikhtiar. Ikhtiar. Nah, di sini, di lingkungan ini izin. Ya, lingkungan ini Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dasar-dasar yang kita belajar itu sama saja. Kenapa ikhtiar? Karena diri kita di sini. Kita berada di posisi diri. Sedang izin itu berada di posisi agama. Betul? Ya? Betul? Paham nggak? Nah, izin berada di posisi agama. Kenapa? Karena di sana ada halal haramnya kan? Di sana ada boleh tidak bolehnya. Nah, itu agama. Apabila ada halal haram, apabila ada boleh tidak boleh, apabila ada suruh dan larang, nah itu maknanya agama. Jadi izin itu berada di posisi agama. Oke? Nah, datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, Allah mendatangkan kepada kita agama. Di sisi lain kita pandang itu agama ya, disebut agama sebagai izin. Nah, izin itulah baru datang kepada kita ikhtiar. Artinya, ikhtiar kita dipengaruhi oleh izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, jadi apabila kita memahami konsep izin itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana menunjukkan kita tidak mempunyai apapun. Yang namanya milik kita sendiri apa? Ya kan? Yang namanya milik kita sendiri, mana ada? Tadbir milik Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiar yang kelihatan pada kita, ikhtiar ambil minum dan sebagainya, ikhtiar. Nah, itu pun milik Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Nah, jika demikian pada kita tidak ada apapun. Betul. Nah, sebab itu kata musannif, jelaslah pada kamu bahawa tadbir dan ikhtiar sendiri, nah itu di pihak kita ya, tanpa menyerahkannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa menyerahkannya. Apa maksud menyerahkannya? Menyerahkannya dengan maksud mengembalikan, ya. Mengembalikan ini semua, ya. Mengembalikan ini semua kepada Allah. Kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, bukan kepada diri sendiri. Jelas ya? Mengembalikan hak. Ini secara kerohanian ya, pandangan kerohanian. Kita jangan menjadi jabariyah qadariyah ya. Oh, kalau begitu kita mengembalikan hak ini kepada Allah, kita tidak payah ikhtiar, bah itu qadariyah. Ya, kita bercakap sisi rohaniah. Adapun sisi jasmaniah tetap berlaku seperti biasa, bah itu tabiat kan. Kau mau makan, kau perlu cari wah mizi. Mana ada makanan bergolek-golek datang masuk mulut kau. Kalau jadi begitu wali sudah kau, keramat sudah tahu kau. Betul kan? Mizi tidak perlu makanan datang, pisang datang buka depan dia, tret, masuk saja dalam mulut Mizi. Mizi makan saja pisang. Nah, itu dia bersahabat dengan jin, tahu tak? Dia pakai hantu. Jangan Mizi nanti susah kami mau bagi menikah pula Mizi, kau tahu kah? Mau psycho itu kasih dia menikah pun susah, kau tahu kah Mizi? Dia mau Korea, kau tahu kah? Jangan jin pun mau menikah dengan Korea. Mau buat macam mana dia mau Korea? Korea pun Korea lah.
Nasib baik boleh tukar jin jadi Korea juga. Okey. Faham sudah ya? Faham tak? Ha? Kamu orang faham ke konsep ini? Ada mau tanya kah? Kita gabung langsung ya. Walid secara langsung maupun tidak langsung Walid gabung saja. Akidah, kerohanian, tasawuf ya gabung saja. Jadi nanti kita baca kitab-kitab, akidah pun kita senang saja. Hal itu kita bercakap sudah, tahu tak? Nah, kita baca laju saja. 1 hari 1 kitab, 10 hari 10 kitab kita khatam. Kan susah. Kan 20 hari kita khatam 20 kitab. Wah, alim besar bagi kita. Susun kitab pasti penuh. Tengok kitabku. Apa yang kau faham? Tak tahu lah. Okey. Dia ada pertanyaannya. Faham kau sila? Okey. Terus. Oleh itu jelaslah pada kamu bahawa tadbir dan ikhtiar sendiri tanpa menyerahkannya kepada Allah Subhanahu taala, tanpa menyerahkan kepada Allah. Lawannya, jika kau tidak menyerahkan kepada Allah Subhanahu taala, berarti kau tadbir dan ikhtiar sendiri. Faham tak? Nah itu. Jika kau menyerahkan kepada Allah SWT, rohaniahmu, sedang jasmaniahmu bertindak biasa, bekerja seperti mana biasa, melakukan seperti mana tabiatnya manusia. Faham tak? Nah, ketika itu engkau selamat. Faham tak? Rohaniahmu selamat. Begitu. Jadi, di sini terkait hukum. Jelaslah pada kamu bahawa tadbir dan ikhtiar sendiri tanpa menyerahkannya kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dosa yang amat jahat. Nah, itu sisi kerohanian babitnya ya, babit itu. Nah, mau memberitahu kita bahawa ya, mau menyatakan kepada kita sekiranya rohaniah kita dalam keadaan begini ya, sekiranya rohaniah kita dalam keadaan begini. Nah, ini diri sendiri. Nah, ini kita bilang perasaan diri ini. Ya. Nah. Tidak ada ini. Belum ada ini. Nah, sekiranya kita, rohaniah kita, ini bercakap rohaniah ya, spesifik rohaniah. Sekiranya rohaniah kita dalam keadaan begini ya, tadbir dan ikhtiar kita diserahkan ataupun diikat ataupun perasan pada diri sendiri. Faham tak? Nah, dibilang di sana apa? Baca mizi, kasih kuat-kuat mizi, semua orang dengar itu. Adalah apa di situ? Nah, adalah dosa yang amat jahat. Dosa pada menggambarkan kesalahan. Amat jahat menunjukkan sesuatu yang sangat buruk. Faham tak? Nah, jadi kalau kita terjemahkan, dosa yang amat jahat menggambarkan sesuatu yang amat buruk. Nah, yang buruk itu adab kan? Jelas ya? Nah, jadi kita simpulkan macam mana? Kita simpulkan, nah ini membawa kepada dosa yang sangat buruk. Nah, dosa yang sangat buruk. Kita gambarkan begitu. Apa yang sangat buruk itu? Rohaniah kita. Ya. Nah, yang sangat buruk itu adalah rohaniah kita. Sedar atau tidak sedar, faham atau tidak faham. Nah, itu menggambarkan rohaniah kita yang sangat buruk. Boleh nampakkah? Mungkin sekarang kamu orang tidak nampak. 5 tahun, 10 tahun akan datang ketika kamu orang mengajar orang. Mudah-mudahan Allah membuka kepada kamu orang. Ya, nampak antara rohaniah yang jahat dengan rohaniah yang baik. Rohaniah yang buruk dengan rohaniah yang bagus. Misalnya kan. Nah, semua itu perlu. Ya. Karena semua itu berada di dalam pemahaman, kefahaman. Bukan sesuatu pertuturan saja, ya. Okey. Nah, sekiranya kita begini. Nah, kita sebenarnya sedang berada di dalam
rohaniah kita ya, rohaniah kita berada di dalam dosa yang sangat buruk. Nah, nanti perlahan-lahan dia akan terkesan kepada jasmaniah kita, tahu tak? Faham betul? Ya. Nah, kita belajar dasarnya apa itu? Perlahan-lahan dia akan terkesan kepada jasmaniahmu. Dasarnya apa? Kau sebut dalam perkataan saja. Kau punya faham. Mesti ada dasarnya kan, betul? Nah, kau mau cakap macam mana silakan. Kau mau baca hadis pun silakan. Jika kau tidak mau baca hadis, kau mau cakap pun silakan. Yang penting, nah itu menggambarkan kau faham. Nah, kalau tidak belajar, tidak paham betul. Siapapun dia. Nah, dalam Quran ada, dalam hadisnya kau baca apa? Qurannya apa, hadisnya apa? Atau kau tidak dapat membaca hadis, kau membaca mafhumnya. Yang penting itu menjadi dasar. Betul kan? Nah, dasar yang kita bercakap sekarang ini, dasarnya adalah kerohanian. Mesti ada dasar rohaniahnya itu. Betul. Aku ajar sudah kan? Ada hadis baginda Nabi SAW mafhumnya. Jika baik dalam tubuh manusia ada seketul daging. Jika bagus daging itu, maka baguslah seluruh jasad. Jika buruk daging itu, maka buruklah seluruh jasad. Adapun daging itu adalah hati. Nah, itu matan hadis, maksud hadisnya. Majasnya, kiasannya pada menggambarkan rohaniah dengan jasmaniah. Jika bagus jasman rohaniahmu, maka baguslah jasmaniahmu. Jika buruk rohaniahmu, maka buruklah jasmaniahmu. Begitu kan? Nah, itu dasarnya, Tul. Yang kutanya itu dasar. Aduh, kamu orang ni masih keliru lagi. Wah, dasar mana satu pun tidak tahu. Puncanya kerana tidak menghafal asasul usul. Bukan. Bukan menuntut kita hafal susah-susah. Ingat topik-topiknya, ingat saja. Tahu tak? Itu pun. Saya mau upah kah? Nah, aku upah. Siapa yang hafal, aku kasih RM100. Asasul usul. Ada berapa? 23, 24 kan? 24 apa topik kan? Nah, siapa hafal 24 topik, aku kasih 100. Ada berapa orang? 1, 2, 3 ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 orang. Nah, 8 orang berarti 800 aku terbang duit nanti. Tidak apa-apa, 800 pun 800 lah. Biarlah aku bayar kamu orang. Kerana agamaku. Kerana aku mencintai agamaku. Kerana aku mencintai nabiku. Ya. Nah, hafal lah. Seorang 100 aku bayar. Boleh kami isi? 200? 300? 500? Nah, kau mau berapa ratus? Kau mau kasih bankrupt aku kah? Tidak perlu. Nah, tidak perlu, bagus bah. Jangan tidak perlu duit, tapi perlu hafal. Jangan tidak perlu duit, hafal pun tidak perlu. Nah, kau sampai bila-bila kebingungan saja bila aku bercakap, tahu kah? Nah, jadi boleh bercakap tadi topiknya apa? Topiknya adalah tentang kerohanian. Dasar yang kita belajar, rohaniah itu sekiranya dia bagus, maka baguslah jasmaniah. Kurang-kurangnya begitu, fahamnya. Tul. Kau jangan kira belacan saja, taukah? Tul. Aduh. Ini yang susah. Nanti orang datang minang kau mau kasih kah, tidak kasih kah? Apa ya, apa? Aku takut yang meminang kau tu lebih bingung lagi, lebih kebingungan lagi daripada kau, taukah? Nah, macam mana? Kau pun kebingungan, dia pun kebingungan. Paham sudah sekarang? Jadi itu kita sebutkan tadi, ya, apabila kita bersandarkan kepada diri kita sendiri, sisi lain kita mengatakan perasaan dan sebagainya, ya kan? Nah, berarti kita sedang rohaniah kita sedang berdosa yang sangat buruk. Rohaniah kita berada di dalam keadaan yang berdosa. Nah, itu satu hal sangat buruk. Yang berdosa itu satu hal, ya, sangat buruk itu adalah adab kerohanian, adab rohaniah kita sangat buruk. Paham tak? Nah, bagus pun belum tentu sampai, belum tentu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kerana ada hal yang ditapis, gitu kan? Nah, apalagi buruk. Paham betul? Nah, aku ini cakap kadang-kadang aku marah, kadang-kadang aku cakap lembut-lembut.
Jadi ku harap marah pun masuk kepala, lembut pun masuk kepala. Nah itu harap seorang guru tahu kan. Okey. Nah, sekarang kita faham sudah, jika begini, nah, rohaniah kita berada dalam keadaan berdosa terus. Masya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Jika rohaniah kita dalam keadaan berdosa terus, nah, mana mungkin jasmaniah kita akan menjadi bagus. Kan, Mizi? Nah, tetap saja mau sembahyang malas, tetap saja mau zikir malas, tetap saja mau selawat malas, dan rohaniah kita tidak bagus. Nah, terkesan kepada jasmaniah kita juga menjadi tidak bagus. Faham kah? Nah, jadi yang sebetulnya bagaimana? Mau melepaskan daripada dosa yang sangat buruk ini bagaimana? Nah, jadi kita perlu apa? Perlu disebutkan di sini apa ya? Menyerahkan, ya. Teks kita apa di sana, Mizi? Menyerahkannya, ya. Menyerahkannya. Apa menyerahkannya? Ini, tadbir dan ikhtiar ini. Macam mana mau menyerahkan tadbir dan ikhtiar? Nah, kita pakai perkataan ini. Ya. Faham tak? Nah, kita pakai perkataan itu. Menyerahkannya, boleh tulisnya juga ya. Nya, yaitu tadbir dan ikhtiar itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, begitu. Nah, ini yang menyelamatkan kita daripada dosa, ya. Ini yang menyelamatkan kita daripada dosa dan buruknya rohaniah kita. Jelas? Jadi sejauh mana kita menyerahkan, ya, menyerahkan tadbir dan ikhtiar kita kepada izin Allah SWT. Nah, sejauh mana terletak pada sejauh mana kau faham, sejauh mana kau yakin. Nah, itu kan? Sekiranya kau tidak faham, macam mana kau akan yakin? Nah, itu terkait dengan pelajaran-pelajaran dasar kita. Ya, karena yakin itu menuntut faham, betul. Faham, yakin. Nah, itu berarti akal menerima. Kemudian syuhud berarti tetap di hati. Nah, pelajaran itu semua belajar sudah. Faham kali nak? Nah, begitu. Jadi, apabila kita memahami konsep izin Allah terhadap ikhtiar kita, nah, ini berarti tadbir dan ikhtiar itu semuanya milik Allah SWT mutlak. Kita berada di bawah izinnya. Ya, kita menyerahkannya kepada Allah SWT berarti menyerahkan tadbir dan ikhtiar itu kepada izinnya Allah Subhanahu wa taala. Hal ini Allah mengajar kita dalam Al-Quran. Wala taqulunna an yaf'alu dzalika ghada illa an yasha Allah. Sekalipun Allah mengajar kita keadaannya itu, jangan kamu berkata akan berbuat begini, akan berbuat begitu besok, ya kan? Illa, melainkan insya Allah, melainkan insya Allah. Nah, insya Allah itu sebagai gambaran untuk meletakkan kita berada di bawah pengaruh izin Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, tinggal lagi yang bercakap itu faham atau tidak faham saja. Kita tidak nafikan bahawa ada orang yang bercakap begitu tapi dia pun tidak faham, kan? Karena faham itu menuntut kita belajar, Mizi. Jika tidak belajar, tidak mengkaji, tidak meneliti, begitu kan? Nah, belajar itu artinya meneliti dan mengkaji. Nah, jika tidak berlaku penelitian, jika tidak berlaku kajian, maka itu bukan belajar namanya. Itu namanya nganga, tahu kan? Kan? Walid cuba sedaya upaya untuk meletakkan kamu orang di posisi belajar. Tidak kira siapapun yang join kita bersama dengan kita, Walid cuba meletakkan kamu orang di posisi belajar. Ya, ketika kita berada di posisi belajar yang benar, jika kita tersalah, kita termasuk dimaafkan, tahu kan? Nah, itu pentingnya. Ya, jika kita berada di posisi belajar dengan niat yang betul, dengan kaedah yang betul, metode yang betul semua. Nah, jika kita tersalah, kita dimaafkan. Itu sepakat para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi dengan syarat kita berada di posisi belajar yang betul. Sifatnya, syaratnya. Enggak. Nah, jika sifatnya tidak betul, syaratnya tidak betul, berarti kita bukan berada di posisi belajar yang betul. Nah, di sana kita menanggung dosa lagi. Yang lepas kita salah dan sebagainya, kita tidak tahu dan sebagainya. Tahu tak?
Okey. Walid harap kamu orang faham apa yang Walid cakapkan di sini. Sebahagiannya adalah terkait akidah langsung. Akidah ahli sunnah ya. Nah, faham sudah kita. Rupa-rupanya apabila kita tidak menyerahkan tadbir dan ikhtiar kita secara rohaniah ya kepada Allah Subhanahu wa taala, kita sedang bergelumang dengan dosa dan adab yang sangat buruk. Kita sedang bergelumang dengan dosa dan adab yang sangat buruk. Nah, selama kita bergelumang dengan dosa, selama kita beradab buruk, mana mungkin jasmaniah kita elok? Jasmaniah kita bagus kan? Nah, itu dasar yang boleh disebutkan tadi kepada Atul. Dasarnya bagus rohaniahmu, baru bagus jasmaniahmu. Itu disebut oleh Nabi SAW. Jelas ya? Mesti kau pergi cari air sejuk dalam sana dah. Sakit tekak ni apa-apa saya. Okey. Terus habiskan ini. Jika kamu inginkan ikhtiar yang bagus di sisi Allah Subhanahu wa taala, katanya. Jika kamu inginkan ikhtiar yang bagus. Ikhtiar yang bagus dengan makna, kita ambil makna Melayunya ya. Di sana. Di sini. Ikhtiar artinya bertindak atau tindakan. Nah, kita pakai saja perkataan jika kamu inginkan tindakan yang bagus di sisi Allah Subhanahu wa taala. Cuba pakai perkataan itu. Kan? Jika kamu inginkan, nah sudah tentu kita mempunyai keinginan kan? Kehendak itu Allah Subhanahu wa taala, kita mempunyai keinginan. Nah, jika kamu inginkan ikhtiar yang bagus, ikhtiar ai tindakan sejuk. Okey. Jika kamu inginkan ikhtiar, apa dhabitnya? Pas, tindakan. Nah, jika kamu inginkan tindakan yang bagus di sisi Allah SWT, tindakan yang bagus baik. Apa maksud tindakan? Tindakan itu jadi jasmaniah sudah. Pada dasarnya, tindakan itu kebanyakannya adalah jasmaniah, betul? Nah, itu. Artinya apa? Artinya jika kita mau tindakan jasmaniah kita itu baik. Ya. Jangan, kita perlu paham begini ya, dalam kerohanian belum tentu tindakan yang baik itu baik. Paham enggak? Nah, tindakan yang baik itu solat, betul? Nah, belum tentu solat itu baik, Pak. Jelas ya? Bukan solat itu. Kau yang mendirikan solat itu. Begitu, Pak. Jelas ya? Nah. Tidak ada orang berani mengatakan solat itu tidak baik, betul? Nah, solat itu adalah satu perbuatan yang sangat baik. Nah, itu diakui. Jelas? Nah, tetapi solatmu belum tentu baik. Jelas ya? Kenapa? Mungkin di dalamnya tidak ada keikhlasan. Atau di dalamnya mungkin ada nifak, ada syirik, ada fasik dan sebagainya. Paham tak? Boleh faham tak, Atul? Nah, begitu, Pak. Ya? Nah, jadi kita balik kepada hal kita sama saja. Jika kamu inginkan ikhtiar, tindakan yang bagus, tindakan yang baik, tindakan di situ berarti jasmaniah. Ya? Jika kamu inginkan ikhtiar, tindakan jasmaniah yang bagus di sisi Allah SWT, maka hendaklah kamu meninggalkan ikhtiar kamu. Katanya, maka hendaklah kamu tinggalkan ikhtiar kamu. Nah, tinggalkan ikhtiar kamu dengan menyandarkan kepada diri sendiri. Nah, itu. Kasih paham ya. Maka hendaklah kamu tinggalkan ikhtiar. Tinggalkan ikhtiar tindakan kamu. Anda di situ kamu kan? Nah, hendaklah kamu tinggalkan ikhtiar kamu. Koma di situ. Sebaliknya, bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bersama-sama itulah yang disebut menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kasih nampak lah. Hai. Mimi, kau nampak kan Mimi? Kau faham kan? Kau kena faham kan Mimi? Kau kena pulang itu. Kena buat kerja agama ni, mengajar orang-orang tu. Nah, ada soalan ke di situ? Duh. Nah, kita tengok lagi sekali, bang. Boleh fahamkah, tidak boleh fahamkah? Jika kamu inginkan ikhtiar ai tindakan yang bagus ai baik di sisi Allah SWT. Nah, Mizi dia mau tindakannya apapun bagus di sisi Allah SWT. Gitu kan? Tindakannya buat apa? Buat kandang kambing kah? Tindakannya zikir kah? Tindakannya apapun. Ya, dia mau bagus di sisi Allah SWT. Jadi apa yang dia perlu buat? Maka hendaklah kamu ai Mizi tinggalkan ikhtiar kamu. Mizi perlu meninggalkan ikhtiarnya. Apa maksud tinggal ikhtiar? Ini hal jasman, ini hal rohaniah ya. Poinnya adalah poin rohaniah. Berarti Mizi tinggalkan ikhtiar. Tinggalkan ikhtiar artinya tinggalkan kebergantungan kepada dirinya. Paham tak? Ya. Jasmaniahnya tetap berlaku sama saja. Meninggalkan kebergantungan terhadap diri sendiri. Mizi perlu meninggalkan kebergantungan terhadap dirinya sendiri secara rohaniahnya. Lalu apa dia perlu buat? Nah, dia perlu menyerahkan kebergantungannya itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bentuk serah itu bagaimana? Mungkin timbul tanda tanya. Ya. Bentuk Mizi menyerahkan itu bagaimana? Nah, sejauh mana dia faham, sejauh mana dia belajar, sejauh mana dia faham, oleh petunjuk sudah tadi. Dia perlu menyerahkan kepada izinnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Ya. Nah, jadi Mizi mau tindakannya bagus di sisi Allah. Bagus berarti Allah menerimanya, menjadikan kebajikan dan sebagainya. Mungkin begitu kan? Nah, jika kau mau begitu, kau jangan bersandar kepada diri kau sendiri. Kau bersandar kepada izin Allah. Artinya apa? Kau sembahyang dengan izin Allah Subhanahu wa taala, bukan dengan keupayaan-ku sendiri, bah. Betul kan? Kau datang belajar dengan izin Allah, kau berzikir dengan izin Allah, kau buat baik dengan izin Allah, semuanya dengan izin Allah SWT. Nah, itu maksudnya. Boleh faham kah? Nah, tidak ada daripada diri kita sendiri, bah. Kenapa? Karena kita mana ada daya dan upaya, la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, jika kau paham ini, ilmu hikmat yang kau baca, la haula wala quwwata illa billahil azim, tetap akan jadi. Nah, sebab itu pentingnya ilmu hikmat itu disandarkan kepada ilmu akidah. Tahukah? Paham sudah? Nah, paham sudah, aku mau berhenti, bah. Jangan bilang tidak paham. Berhenti sudah ni. Terus kasih habis sikit lagi. Jika kamu inginkan bagusnya tadbir Allah. Nah, tadi kita sebut ikhtiar ya. Nah, sekarang tadbir. Jika kamu, ai Mizi, inginkan bagusnya, baiknya tadbir Allah Ta'ala. Mizi mau Allah Subhanahu wa taala mengurusnya dengan baik, misalnya begitu kan? Mizi mau mendapat kebaikan daripada tadbirnya Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, semua orang mau kebaikan kan? Nah, Mizi pun mau kebaikan di bawah tadbirnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi katanya apa? Apa yang kau perlu buat, Mizi? Kamu ai Mizi, tinggalkan tadbir kamu. Nah, Mizi perlu tinggalkan tadbir. Kemudian setelah tinggalkan tadbir, bersama-sama dengan Allah SWT, bersama-sama dengan makna yang sama tadi, kembali menyerah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ringkasnya, jika kau mau tadbir Allah bagus kepadamu, jika kau mau ikhtiar, jika kau mau tadbir Allah bagus kepadamu, jika kau mau ikhtiar itu bagus kepadamu, nah, dua-dua kau perlu serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Secara kerohaniannya, jangan jadi jabariyah. Ini jabariyah serah kepada Allah, nah dia tidak mau pikir apa. Bohong. Mana mungkin begitu kan?
Tapi Jabariyah lebih cenderung kepada implikasi. Dia lebih cenderung kepada implikasi. Nah, jika begitu katanya, dosa tidak ada, pahala tidak ada. Dia lebih cenderung ke situ. Nah, justru dosa pahala tidak ada, kita malam-malam dangdut bah. Lagi syok daripada kita datang mengaji tu kan. Nah, mengaji, sakit kepala, sakit telinga, kena marah, begitu begini. Dangdut, karaoke, syok saja, begini saja, begitu kan. Semua. Kita akan cenderung kepada hal-hal yang begitu. Kenapa? Karena kita sudah menafikan dosa dan pahala terkait dengan tingkah laku dan perbuatan kita. Faham kan? Nah, itulah Jabariyah, itulah Qadariyah. Okey. Selanjutnya katanya, jika kamu inginkan kehendak itu sampai, jika kamu inginkan kehendak, nah kehendak milik siapa? Fas. Nah, kehendak milik Allah SWT. Jadi, yang ada padamu, keinginan. Pandai sudah. Boleh menikah sudah, Pak. Boleh ya? Jika kamu Aimizi. Selanjutnya, jika kamu Aimizi, inginkan kehendak itu sampai. Nah, inginkan kehendak Allah SWT yang baik sampai kepadamu. Nah, apa yang kau perlu buat, Mizi? Anda, kamu Mizi, kamu tinggalkan kehendak itu. Nah, kau perlu tinggalkan kehendak. Mizi perlu tinggalkan kehendaknya. Dalam arti kata yang lain, dia jangan ada kehendak. Memangnya kita tidak ada kehendak kan? Yang ada pada kita hanya keinginan. Keinginan itu lambang kepada lemahnya kita sebagai makhluk. Kan? Sedang kehendak itu lambang kepada sempurnanya Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Nah, begitu. Jadi kita mau ada kehendak apa? Tidak ada kehendak apa? Pulang bah kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Serahkan keinginan kita kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sama saja pemaknaannya. Nah, begitu. Padamkan kita punya kehendak, yang ada pada kita hanya keinginan, dengan penuh sedar diri bahwa keinginan itu adalah lemah. Ya kan? Nah, lemah mungkin saja terjadi, mungkin saja tidak. Yang pasti terjadi adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah. Kemudian kata musannif, setiap apa yang disukai oleh syarak seperti sembahyang, puasa, sunat, sedekah sunat, memang tidak ada keraguan betapa bagusnya tadbir dan ikhtiar sedemikian. Nah, itu nanti kita sambung. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Ini kajian kitab ya, kamu orang lebih kena apa ya? Perlu lebih berbincang. Mana yang tidak paham. Daripada kajian kitab inilah yang akan mencambahkan pengetahuan kita. Ya. Menjadi pengetahuan yang super. Jadi pengetahuan ini akan bercambah daripada satu tahap kepada satu tahap. Nah, kalau ikut Walid mengajar kamu orang, PhD pun tidak mengajar begini, Pak. Tahu tak? Jangan kau, kan Walid cakap tadi, kau cakap terus saja, Pak. Nah, sekarang struktur itu kau paham atau tidak? Struktur dasar yang kau sebutkan tadi, faham, yakin, syuhud, kau paham atau tidak? Okey, mari ya. Oleh kerana kau paham, nak senang bahawa Walid mau cakap. Kalau kau tidak paham, aku mau ulang itu yang ku letih, tahukah? Lama-lama aku mati ngulang-ulang saja. Nah, kita belajar sudah ya. Pertama sekali, faham. Faham datang dengan
Belajar, betul. Belajar artinya apa? Nah, meneliti dan mengkaji. Ingat ya, sampai bila-bila. Tidak sama pemikiran kita dengan pemikiran orang lainnya. Pemikiran kita, apa yang boleh terangkan kepada kamu orang, pemikiran kita tidak sama dengan pemikiran orang lain. Mungkin saja nanti kamu orang berjumpa, sama pemikirannya. Tapi dalam banyak keadaan, pemikiran orang di luar sana tidak sama dengan pemikiran kita. Kenapa? Pemikiran kita, belajar itu adalah penelitian dan kajian. Sedangkan pemikiran orang, belajar itu pergi datang masjid, lena. Betul kan? Ada juga pemikiran mereka datang masjid, guru sedang mengajar di depan, dia di belakang sembang-sembang. Ngongeng, cerita saham, projek belum selesai, duit. Macam-macam. Enggak? Nah, sisi lain pula, guru mengajar di depan, dia pun tidak tahu apa-apa, dia mau kasih habis masa saja. Mungkin begitu kan? Nah, jadi itu tidak menepati makna belajar penelitian dan kajian. Boleh sebut sudah tadi kan? Nah, okey. Nomor 2, yakin. Nah, ini Walid kasih penjelasan sudah. Yakin di sini artinya akal menerima dengan apa topik apa Walid cerita? Akal menerima dengan sempurna, bukan sempurna apa istilahnya? Tanpa berbelah bagi. Apa mau sebut? Akal menerima dengan sempurna juga itu kan? Akal menerima tanpa berbelah bagi, sempurna lah. Nah, itu sempurna. Akal menerima tanpa berbelah bagi. Nah, ini. Jadi konsep yakin yang pertama itu akal kita menerima. Nah, sekarang pelajaran ini kau terima dengan akalmu atau belum? Terima dengan akal. Nah, nanti sampai posisi yang ketiga, syuhud. Nah, nanti kau akan baru sampai di hatimu. Hati terima dengan sempurna. Sama saja konsep yang boleh sebutkan tadi. Nah, begitu. Nah, ini mungkin mengambil masa. Ya, ini mungkin mengambil masa. Di sini kita belajar. Nah, sampai di sini dulu. Nah, di sini mungkin mengambil masa. Ada orang yang segera, ada orang yang mengambil masa. Mungkin sepurnama, 2 purnama, 3 purnama. Nah, tidak tahu bah, itu Allah SWT. Kenapa? Allah yang akan memasukkan ilmu di dalam hatimu. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidaklah kami mendatangkan kepada kamu wahai manusia daripada ilmu itu illa melainkan qalila, sedikit. Nah, Allah yang akan masukkan sedikit itu di dalam hatimu, hatiku, hati siapa-siapa pun. Fahamkah? Nah, itu dasarnya. Jadi pertanyaanmu apa? Dia, karena itulah Walid letakkan konsep belajar kamu orang, belajar mengajar. Dari awal lagi Walid cakap sudah. Kamu orang akan belajar dan mengajar. Faham tak? Nah, kamu orang bilang, kamu orang pikir mengajar nanti habis belajar baru pulang mengajar. Kamu orang pikir itu kah? Tidak, Pak. Kamu orang perlu membaca semula setiap kitab yang kamu orang khatam. Kau orang perlu ada halakah kamu orang sendiri kah? Macam mana kan? Itu pandai-pandai kamu orang nanti. Ada tugasannya, tahu kah? Nah, nanti Lina kau cari halakah kau sendiri, sekurang-kurangnya 4 orang. Nah, kau bentangkan kitab ini. Nah, kau cari batuk seorang, makcik seorang, siapa nanti 4 orang kau kena bentangkan, tahu kah? Nah, Walid ada apa ya? Ada skemanya yang perlu diisi, tahu kah? Nah, itu apa? Itu latihan supaya kamu orang bercakap dengan orang, dan ini akan membantu mengembangkan pengetahuan sampai kepada syuhud. Faham kah? Nah, di situ ada kaedahnya, di situ ada metodologinya. Jika tidak, mana mungkin 4 tahun itu cukup untuk kamu orang boleh mengajar orang, tahu kah? Nah, berarti Walid ada skillnya. Orang berebut-rebut saja minta skillku, tahu kah? Kalau kau mau buat duit, jual saja skill itu. Buat paper, jual kah? Kaya raya aku lagi. Boleh tak? Tapi aku tidak mau, aku mau kamu orang yang paham. Biarlah.
Faham kah? Nah, jadi jika kau mau cepat syuhud, kau pun perlu cepat bertindak macam Walid cakap. Kau tidak perlu tunggu Walid. Tunggu Walid. Walid datang baru kau mau datang. Walid tidak datang. Tiada suara. Nah, jika kau bersikap begitu, macam mana? Kau pandai-pandai kau, kau punya tim siapa? Tim kau Mimi, tim kau siapa? Atul, tim kau Fas. Tim kan kau. Nah, datangkan, adakan apa kamu orang punya apa? Muzakarahnya. Ini hari kita muzakarah kitab ini, besok kita muzakarah kitab itu. Apa yang telah belajar? Ini kita belajar sampai muka surat berapa sudah? Nah, sekurang-kurangnya fakta-faktanya boleh kamu orang takhrij, tulis saja. Notakan saja. Tukar. Kamu orang bab itu lembab. Syok melayan Piramli saja aku tengok. Bukan ada untung apapun Piramli itu, tahu tak? Nah, aku tidak melarang. Nah, cuma aku bandingkan saja, begitu kan? Faham kah? Faham sudah? Betul? Betul kah? Okay. Nah, ada soalan lain? Sila. Okey. Saya lebih cenderung bersetuju dengan pandangan ulama. Selama mana kita tak tahu, kita berdosa. Maksud berdosa di situ artinya apa tindakan kita semuanya salah dalam keadaan kita jahil tu. Tindakan kita tu salah. Kalau dia tak salah dari segi perbuatan, dia salah dari segi pemikiran. Kalau dia tak salah dari segi pemikiran dengan perbuatan, dia salah pula dari segi perasaan. Ini macam kita duk cakap sekarang ni. Kan? Isu kita, contoh kita. Kita bercakap sekarang ni, orang ni bagus, sembahyangnya bagus semua. Berarti, bagus semualah. Kan? Benda-benda ni semua berlaku. Tapi dari sudut perasaan, mungkin dia bergantung dengan diri dia sendiri. Nah, berarti dia salah dari segitu. Bila bergantung dengan sendiri-sendiri, menurut fakta, bukan kitab ni saja, bahkan kebanyakan kitab para ulama kita ahli sunnah, mereka mengatakan dosa yang sangat buruk. Ada yang mengatakan dosa yang sangat merosakkan. Ada yang mengatakan berdosa saja, macam-macam. Jadi kita pakailah istilah manapun. Nah, abang kata bergantung dengan diri sendiri dalam konteks rohaniah tadi ini, itu adalah bahagian daripada perkara yang berdosa dan buruk adab. Kita katakan begitu. Istilah kerohanian cenderung kepada buruk adab. Kita katakan begitu kan? Nah, jadi berarti yang ni fizik jasmaniahnya mungkin betul. Pemikirannya mungkin betul. Tapi ternyata dia rohaniahnya misalnya kita katakan. Contoh mudah ya. Dia silap di sana. Jasmaniah betul, rohaniahnya silap. Rohaniah mungkin betul, jasmaniahnya silap. Jadi ada pendapat yang mengatakan silapnya jasmaniah itu adalah perkara yang lazim. Itu pendapat. Kita balik kepada hal persoalan tadi. Dia adalah perkara yang lazim. Tetapi jangan sampai silap pada rohaniah kita. Jadi poin dia, macam mana kita tak silap rohaniah pasal kita tak tahu. Tak tahu tu, hak tu yang kita balik kepada poin tu. Selama mana kita tak tahu, kita akan silap. Kita berfikir silap, merasakan silap, dan mungkin-mungkin sampai kepada tindakan yang silap. Ini contoh, ni sebahagian yang kita duk bincang ni adalah bahagian contoh lah. Jadi persoalan Bang Haji tadi, kita tak tahu, sekarang baru kita nak belajar macam mana. Pertama sekali kita kata fakta ilmunya macam tu, yang kita duk sebut tadi. Yang kedua, urusan tu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita balik kepada urusan Allah Subhanahu Wa Taala, jadi kita dapat fahami begini. Secara umum, keampunan Allah Subhanahu Wa Taala itu lebih luas daripada kesalahan hamba. Kan? Kebajikan pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala itu lebih luas daripada kebaikan yang kita buat. Kita katakan begitu. Jadi pandangan-pandangan ini akan menjadikan kita bukan rasa syok dengan apa yang kita buat, kan? Tapi sekurang-kurangnya menjadikan kita orang yang sedang Allah SWT itu maha menerima siapapun, keadaan apapun, bentuk macam mana pun.
Itu maksud dia. Boleh clear maksud sebut tu. Jadi salah tak benar. Salah tetap salah. Tapi Allah SWT Maha menerima lah. Begitu bahasa mudah. Berdosa tetap berdosa lah. Nak nafinya nak. Tapi Allah SWT Maha pengampun lah. Pandangan kita kena macam tu. Karena kita tidak mematikan faham. Ada kaedah, ada aliran yang dia mematikan faham. Contoh macam Wahbi. Dia kalau berdosa. Aliran ni mai pada Mu'tazilah. Sebab itu Mu'tazilah dia menghukumkan orang yang berdosa besar tak beriman dan tak kafir. Itu kan? Dia tak beriman tu kerana dia nak menafikan, kerana dia nak menolak bahawa orang buat dosa besar ni dia nak kata kafir, tapi dia nak menafikan hal tu. Jadi bila dia nak menafi, dia nak kata hukum benar. Sebab dasarnya tak beriman kafir, tak kafir beriman. Dia kata manzilah bainan manzilatain, ada 3 tempat lah dia kata. Itu punca dia. Jadi ahli sunnah wal jamaah lebih cenderung kepada pendekatan macam tu. Jangan kita memandang kepada, bukan jangan memandang, sedar diri itu penting. Di mana sedar diri itu sebenarnya kita memandang kepada salah silap kita. Tetapi salah silap kita itu menjadi motivasi kepada kita untuk menambah baik pada waktu-waktu akan datang. Begitu maksudnya, kan? Jadi maksud jangan memandang kepada kesalahan-kesalahan kita itu, maksudnya memandang sampai tak dapat nak mencari kebaikan pada akan datang. Sedangkan kebaikan pada akan datang itu lebih luas daripada keburukan apapun yang manusia buat. Ini adalah pandangan yang paling fleksibel pada sisi ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Begitu. Salah tetap salah. Kita mencuri harta orang 10 tahun yang lalu, tetap salah. Saya curi temikai orang, saya tetap salah. Belalah saya ingat. Kan? Tak apa kot, lama dah. Mana boleh tak apa? Yang namanya salah tetap salah. Begitu aja. Cuma kita kata Allah Subhanahu Wa Taala itu pintu keampunannya maha luas, begitu begini. Kalau kita duk terikat dengan salah tu nak pergi cari Cina, cari mana? Tak hidup, tak mati pun tak tahu. Nak cari pun mana? Nak bersedekah menggantikan sedekah apa kat Cina. Salah pula dah. Jadi benda tergantung kan. Itu. Tapi tetaplah kita kena mengakui salah tetap salah, dosa tetap dosa. Apa lagi? Itulah sifat dia. Jangan kita menjadi orang yang salah kita menganggap tak ada apa, biasa. Jangan. Ini adalah bisikan-bisikan iblis yang boleh menyebabkan kita lalai untuk merubah diri kita. Clear dah? Okey, Allah a'lam. Ada soalan? Tidak. Ada apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.